Secrets of the Millionaire Mind by T. Harv Eker. Okey. Buku ini mengongsikan tentang bagaimana seorang jutawan itu berfikir, apa yang ada di dalam minda seorang jutawan. Okey? Dan saya tertarik dengan satu wealth principle yang dikongsikan oleh Eker ni dalam buku ni. Okey, wealth principle ni berbunyi T, 2F, 2A, 2R. Okey, apa maksud T, F, A dan R itu? Okey. T bermaksud thoughts lead to feelings. Maksud apa yang kita fikir mempengaruhi perasaan kita. F, feelings lead to actions. Apa yang kita rasa, perasaan kita mempengaruhi tindakan kita. Dan A, actions lead to result. Dan tindakan kita itu akan memberi outcome ataupun result. Okey? Jadi maksudnya di sini semuanya bermula dari apa yang kita fikir dan apa yang ada di dalam mindset kita. Jika kita ada mindset yang baik, insya-Allah akan menghasilkan result yang baik. Okey. Jadi dalam buku ini sebenarnya banyak perkongsian, banyak topik-topik yang dikongsikan, tapi saya hanya memilih satu topik yang saya sangat suka daripada buku ini, iaitu topik yang ke-8. Okey, siapa yang ada buku ni boleh refer Wealth File number 8, Wealth File 8. Okey. Jadi, apa yang ada dalam topik yang ke-8 ini? Kenapa saya memilih topik ini? Okey. Topik ini T. Harv Eker berkata, rich people are willing to promote themselves and their value. Poor people think negatively about selling and promotion. Okey, saya bagi maksud dalam bahasa Melayu. Okey, maksudnya ialah orang kaya dia mempromosikan diri mereka, tetapi orang miskin dia berfikir yang negatif tentang jualan ataupun promosi diri. Okey, boleh faham tak maksud ini? Okey, saya ulang lagi sekali. Orang kaya bersedia untuk mempromosikan diri mereka. Orang miskin fikir secara negatif tentang jualan dan promosi. Dan T. Harv Eker mengatakan orang yang takut untuk membuat jualan dan promosi ini tidak akan kaya. Kenapa kebanyakan orang dia takut untuk membuat jualan ataupun promosi? Okey, ini pun yang dikongsikan dalam buku ini. Okey. Yang pertama, kita mungkin ada pengalaman yang buruk tentang sesuatu jualan, promosi ataupun orang yang approach kita membuat hard sell kepada kita ataupun promosi yang kita kurang senang. Okey. Jadi kita rasa takut untuk mempromosikan apa produk kita jual kepada orang lain sebab kita ada bad experience daripada orang lain. Okey. Sebenarnya kita jangan jadikan itu sesuatu yang negatif. Sebaliknya kita tukarkan ia kepada yang positif. Okey, contohnya orang buat hard sell dekat kita, kita tak suka, jadi kita tidak perlulah buat hard sell pada orang. Okey, jadi kita dah tahu benda tu tak elok, jadi kita tukarkan promosi cara yang lebih elok. Okey, boleh faham? Okey, dan yang kedua, kenapa kita takut untuk buat promosi ialah bila kita berhadapan dengan rejection. Okey, kebanyakan orang, okey, termasuk saya jugalah. Bila kita berhadapan dengan rejection, kita akan rasa down, akan rasa hilang semangat. Betul tak? Okey. Sebenarnya bila kita rasa macam tu, ia tak membantu pun diri kita untuk ke hadapan, untuk grow. Sebaliknya dia lagi buat diri kita hilang semangat lah. Kita tak nak berusaha. Okey. Jadi jangan jadikan rejection itu satu pematah semangat kepada kita. Sebaliknya kita jadikan rejection ini sebagai satu kebangkitan untuk diri kita. Tak mengapa orang reject. Tak apa, sebab kita tidak ada hak untuk membuat keputusan kepada orang lain. Orang lain ada, setiap orang ada keputusan mereka sendiri kan. Jadi kita anggap kita sudah menyampaikan sesuatu kebaikan kepada orang itu. Jadi kalau orang reject, tak mengapa. Dan orang reject, kita next lah kepada prospek yang lain. Okey, boleh faham? Okey, dan yang ketiga,
Kenapa kita takut nak buat rejection ni? Ialah mungkin disebabkan didikan daripada kecil. Okey, sebab kita dulu kecil-kecil kan, biasalah ibu ayah kita suka cakap kita jangan membangga diri. Okey, tak boleh, ataupun pepatah mengatakan masuk bakul angkat sendiri. Kan? Okey, pernah kan dengar pepatah tu kan? Okey, betul. Kalau dari segi kelakuan, memang tak bagus untuk kita riak, untuk kita membangga diri, maksudnya kita nak bagi tahu orang, okey, kita isteri solehah, okey, kita anak yang solehah kan, okey, bapa misali macam terlampau membangga diri, siapa yang suka kan? Okey, dari segi kelakuan memang kita tak boleh membangga diri, nanti akan jadi riak lah, okey. Tetapi di dalam bisnes kita kena promote lah diri kita, maksudnya bukanlah kita membangga diri, tapi kita bagi tahu orang apa yang kita ada. Okey? Dan yang keempat, yang terakhir, kenapa kita takut untuk buat promosi ialah kita rasa diri kita ni bagus. Okey, maksudnya kita sudah berkongsi, mungkin kita ada sudah share lah tentang bisnes kita kan, kita buat posting, okey. Mungkin baru 1-2 posting kita share, kita dah rasa okey, kita dah share kepada orang, jadi kalau orang nak apa yang kita jual ataupun produk yang kita tawarkan, orang yang kena cari kita. Kita fikir macam tu. Kan? Tapi kita tak nak berusaha untuk mencari orang dan kita pun tak nak teruskan mempromosikan produk kita. Okey, itu satu mindset yang salah. Okey, kenapa? Sebabnya kita kena tahu market kita ni sangat padat. Okey, sebagai contoh, dealer Public Gold, berapa ribu orang, terlampau ramai kan. Jadi kalau kita nak orang cari kita, kita kena selalu kongsi, selalu share, selalu muncullah dekat feed prospek-prospek kita. Jadi Public Gold ni satu brand yang terkemuka. Orang tak akan beli dengan orang yang jarang buat promosi, jarang dia tak nampak konsistensi kita dalam menjadi seorang dealer. Jadi kita kena selahkan diri kita lah, kena selalu promote apa yang kita tawarkan kan, selalu promote produk kita. Okey, boleh faham tak? Okey, ingat itu 4 sebab, dan kita tanya diri kita, adakah kita ada semua sebab ini dalam diri kita? Okey, dan okey, saya tertarik dengan satu lagi perkongsian daripada T. Hafika ni. Rich people are always excellent promoters. Rich people are usually leaders, and all great leaders are great promoters. Okey, maksudnya ialah untuk menjadi seorang ketua, kita mestilah mempunyai follower dan supporter. Jadi, kita kena biasakan diri untuk membuat jualan, untuk bagi inspirasi dan motivasi kepada orang lain. Okey, apa yang saya faham di sini ialah sebagai untuk menjadi seorang leader, kita tak semestinya nak kena menjual sahaja. Okey, betul, kita seorang dealer Public Gold. Memanglah tugas kita untuk berkongsikan ilmu-ilmu tentang emas, ilmu tentang keuangan. Tapi sebaiknya kita selitkan sedikit inspirasi, perkongsian yang boleh memberi inspirasi ataupun motivasi kepada orang lain. Maksudnya kita kena seimbangkanlah posting kita kan. Okey, janganlah kita asyik nak cerita pasal emas je. Mungkin orang akan rasa menyampah kan. Jadi kita, lagi-lagi kalau kita seorang dealer yang baru, jadi kita tak bolehlah terus nak promote pasal emas sangat kan. Jadi kita selitkan, nak bagi orang kenal kita, branding diri kita dulu dengan kita banyak kongsikan benda-benda yang boleh bagi inspirasi ataupun motivasi kepada orang lain. Mungkin pada waktu ini mereka tak berminat pun nak membeli, nak menjadi customer kita. Tapi bila mereka selalu mendengar perkongsian kita, selalu baca apa yang kita kongsi, yang boleh bagi inspirasi dan motivasi kepada mereka, mana tahu suatu hari nanti mereka akan jadi customer kita. Okey? Jadi bagi saya kita kena ada keseimbangan. Jadi ada lagi satu saya nak berkongsi. Okey, dalam buku ini juga Ika ada berkongsi ada 3 kepercayaan yang kita kena ada untuk kita membuat promosi. Okey? Yang pertama,
kita tanya diri kita, adakah kita percaya pada nilai diri kita? Okey, adakah kita percaya pada nilai diri kita? Dan yang kedua, adakah kita percaya pada produk atau servis yang kita tawarkan? Dan yang ketiga, adakah kita percaya produk atau servis yang kita tawarkan itu akan memberi manfaat kepada orang lain? Okey, boleh faham tak? Tiga kepercayaan ini. Okey, maksudnya jika kita sebagai seorang dealer public good, kita tanya diri kita, kita percaya tak pada diri kita? Dan kita tanya, kita percaya tak pada produk yang public good tawarkan dan pada servis yang public good tawarkan? Okey? Dan kita percaya tak produk dan servis yang ditawarkan itu boleh bagi manfaat kepada orang lain? Jika kita percaya tiga benda ni, insya-Allah kita tak akan sorok dan kita akan mempromosikan apa yang kita jual dan apa servis yang kita tawarkan. Okey? Okey, saya nak kongsikan satu tips. Okey, ini pun tips daripada T. Haf Ika juga. Dia ada berkongsi satu tips untuk kita rasa confident untuk membuat promosi. Okey, sekarang semua boleh ikut saya tak? Okey, ambil tangan masing-masing dan letakkan di dada. Okey, semua ready? Okey, letak di hati, di dada kita dan kita cakap, saya ingin menyampaikan kebaikan kepada orang lain dengan penuh semangat. Okey, lagi sekali, okey, kita sama-sama Okey, letak tangan di dada, cakap, saya ingin menyampaikan kebaikan kepada semua orang dengan penuh semangat. Okey, dan kita ambil tangan kita tadi, kita letak di kepala kita dan kita cakap, saya ada minda jutawan. Okey, saya ada minda jutawan. Okey, dan pastikan semua tu meresap dalam minda dan dalam hati kita. Okey, sebelum saya berakhir, saya nak kongsikan satu lagi kata-kata yang saya suka daripada buku ini. If you say you are worthy, you are. If you say you are not worthy, you are not. Either way, you will live into your story. Okey, maksudnya ialah jika kita fikir diri kita bernilai, kita akan bernilai. Jika kita fikir diri kita tidak bernilai, kita tidak akan bernilai. Macam mana pun kita akan hidup dalam cerita kita. Okey, alhamdulillah. Dengan ini tamat sudah perkongsian saya tentang buku Secrets of the Millionaire Mind.